Dalan, kinapudno ken biag. Ken nga umadupay ti kinabaknang ken sanikwak. Tadagita ti puun ti panagbiag ko dito rabaw ti daga. Apay ka di akas talauna yan ti panagagawam. Awan mo't nga rod anak ta apang ipaayam to kadagita sanikwa. Maitugot mo nga rod dagita agamang mo inton matay ka. Amok ti araramidak. Saan kumadagita na materyalan abambanag ti pampanunutam? Dahito iti laglagi pa, William. Nasaysaya at tay simple abiyag, ngam day tanagarbo asanikwa ken kinabakna nga ibagbagam. Rumbang ko mga agkukuyog tayo ama pa ni Jesimbaan tunggal Domingo tadayta ti kayat ti Apo. Nupudno nga adda Diyos. Apay nga rod, adi na ta pinaraburan iti uray may sa kumanga anak. Ha? Tapno amom, umapala ka nagiti aamigog, nga da anak da. Tasyak lang ang tiawan. Oh, buisit kit diti kasto abiyag. Ato iti agas yun, nanang. Kan ato yung matiin naman yung adanon. Agyaman anak ko. Si kanti matutunan ka iti amin at trabaho dito dinay. Kabaalak na ito, nanang. Laglagi po nyo. Maiparit kada kayo ti agbanog. Ay, sabay ko nga. Kani, maasyanak kan kan. At ni tatang yung nakasangkot ka din. Saan pa yan nakasangkot ni tatang, nanang? Nalabit, ada pa iji bangka. Pasensya ka na ko naman. Doon na isardang ti panagada ko. Amuntan, ado ti agas na pagkastos. Maawatan kayo, nanang. Ang narod na, kat narigat mo tibiyang kayo. San abang, kadamot ni ading kong agad-adal. Kaat mo kaya't nakto apagadalan, into man pas ti managadan na. Di nasaya at unay, nanang. Kumusta ti panagadal mo, Ben? Di katatimot la marigatan ni Jeff pagadalan. Medyo marigatan na, tatang. Maman ano sa ka? Taday tamot lang ti amok alumong awan tayo. Intunduntan ti aldaw. Gusto ka, anak. Isa arumbang laeng, aday ta panagadal mo tinto na rin. Oray awan kami itong kanitato mo. Saan kami amadanagan? Tamo ni anasaya at ipanagbiat yung nagkagsa. Ta ito'y pa'y tilaglagi pambaro. Saan ka kumaamang asawa? Naging saan ka kaya makaturpos iti panagadal mo? Kanarigat ti mga asawa nga awan trabaho na. Tatang, laglagi pag amin na pamagbagayo. Manang, ina ko ni Jeff pagadalan. Ay, mabiit lang ang ading. Taitad ko ti balon mo. Oh, adtoy. No, ada ka sa pulam iji pagadalan. Gumatang ka pa, isakbay nga agdiretso ka iji pagadalan nyo, wan? Ha? Sobra da ito'y kwartak, manang. Ngam sa nabali. Itod ko lang ti sukliin ton malam. Idulin mo na ita sobra, tapno adamot maurnong mo. Ngam naskan nga agimpad ka, tainton umay abulan. Check up manan ni nanang. Wen, amok day tama, manang. O sige, inak nga rudan. Ay, naibusanak gayam iti papel nga aramatak, Ay, dumagasak pa iti paggatangan. Hoy, Ubing! Umasidag ka dito. Ha? Apay ka di, manong? Basta umasidag ka. Apay, tulang ka. Ay, anya nga tatibagana. Ay, sapay agdardarasak. Manong, anya ti ibagam? Agdardarasak ngamin. Nada ka ti kwartam. Ikanak, tanusan, makaraman ka kanyak. Pasensya kan. Awan kwartak. Nagdakkelan tabagim. Agtrabaho ka, tapno maadaan ka iti kwarta. Aniya, dalaing kaasumong bata. Hoy, itad mo kanya kami na kwartam. Tanusan, pasubsuban ka. Didakan! Gumatangak man iti pad paper, nana. Agpili ka, no anya di tati kayat mo agatangan, Barok. At iti bayad ko, nana. Nakapili akon. Mabit man laang, Barok. Kaslada ka ingas mo, Ngamjak la malagip no asino. Ha? Asino nga ije ko na makaing ingas ko, nana? Ay, talaga adyak malagip no asino.
Anya ka di tinagan ti inang barok. Mabalin ang maamuan? Esmeralda tinagan ti inak, nana. Apay ka di? Esmeralda. Adagnagan iti Esmeralda kaadalak iti high school. Ngam, atidog ti buok na, ken pangulutan pa'y. Pangulutan ti buok ni nanang ko, nana. Ngam, kimutungan tadda sakit na. Kinapudno na. Check up na intun umay abulan. Ay, kastaya. Mabalin ka di apo masyarak to iti balayo intun addawayak. Ay, kanwan gayam. Tapno saan kan amagmag na amapandita pagadalan nyo. Kumuyog kan kanitatam nga Armando a driver ko. Mabitlaan, taayabak. Agyamanak, nana. Dito'y ka ti balayo? Wan, tata. Awan gayam. Apay nga agtartaray ka iti agsapa nagdiretso iti paggatangan iti school supply. Kasanumat ngamin, tata. At dalalaki ang nasabat ko. Kaya't nang alaan ti kakaisuna akwartak. Diyak inikan ta naglalayngan namutan ngay. Nagdakkel di bagina. Iswarong bang langag trabaho, tapno maadan iti kwarta. Ala, inton maminsan, agan-anad kan, wen? Narigatan. Ang mga numasabat mo manandaya tao. Di kagdanag. Umay kasukunan dito balayo inton Lunes. Ta itulod ka iti pagadalan nyo. Agyaman ang nukasta, tata. Intun rabi, kayo ije pantalan. Tada sumanglad akong trabando. Sigurado, dakal manan na kwarta na ito eh. Tay mawag jay baro abayar tayo. Ayos, kwarta manan, boss. Naragsak kami. Ta sigurado, inton makadeliver tayon. Dakkel tumanain ti mabingay mi. Wen, sigurado. Dakdakal ti ited ko kada kayo amin nga umintoyo. Katjak kayat amabulilya so ti pagnayo. Kat isarunuyo adagos ti panagtakaw. Inton nalpas kayo ang nag-deliver. Sa dino nga ti pagtakawan mi, boss. Taglayon kami adagos inton nakadeliver kamin. Takawan yo, jay dakal apag tagilakwan, ijay ili. Ayos, kakatwa! Dakkel manin na kwarta na itoy. Ita, na i-deliver tayo ang dagiti kontrabando. Isaruno tayo matan ti panagtakaw. Nga boss, dakal ti bonus tayo itangan ni Don William. Dakal ti bayad dagiti na i-deliver. Kat sa tino nga ti pagtakawan tayo. Takawan tayo jay dakkel apag tagilakwan ni jay ili. Sigurado. Agbalinto at triple ti uminto tayo nga ited ni Sir William. Numatakawan tayo dayjay apag tagilakwan. Nariwat pa ilang kakatwa. Nakadanon tayo matlangan. Agpaliw tayo pa'y basit. Mat, nauli magtaglawlaw, boss. Magagaran akong nagtakaw iti riniwriw a kwarto. Kat into naala kong tibinga ko. Mapanat to ijay bar. Tapno mangi table ak iti nalap sa tadayag. Nagmayat kit ngatan. Numangi table iti babay. Di kayo unay natagari ka kadwa. Ang mga nuada makadlaw kada tayo. Ha? Dan sa nakasurot kada tayo hangem. Anya ko may tanwad da. Umapal lang day tamang sursurot kada tayo. Ayos! Ningina na restaurant to'y panganan tayo ito, boss. Siyempre, dakal gayam tinatakaw tayo ito. Nagadwa kwarta ko naman. Juan, kakatwa. Iso sige. Agorder tayo ita itiado amakan kan mainom. Agbusog tayo man kiti. Ha? Day sa driver ni Madam Juliana jay nakatugaw iti day jabanda. Anya nga iti aramidan day taat tao ditoy.
Nagpaisubos. Nga mala, saan yung nga italtalak na itatao? Alan, agurder kayon itimakan kan mainom. Jay kanginaan nga arak ti kayat ko. Positive din yan, te. Itay pa'y apal-paliiwan mi dagiti pasurot ni Sir William. Sige, din yan, te. Bye. Oh, sige lang. Agpapas kayo. Da kayo apasurot ni Mr. William. Kita man tilaing yo. Nabaltag tayo mataminan kakatwa. Kasano ba ita makaawid tayo ayan ni Boss William? Sino kada kayo ti makabal pa yung agmaneho, ha? Wala, rumor tayon. Tayo irimit dagiti bayad tina i-deliver a kontrabando. Kung dagiti tinakaw tayo. Dakal manan ita ti makwarta tayo. At dapay nabati a kontrabando. Asaan na i-deliver kadakwada. Kanya, ketyo asawan. At inlasin nyo, ha? Bravo, kakadwa. Nasken na sweetikan tayo mat dahil di ala kay William sagpaminsan. Uray ta dulat tamat ti kwarta dahil di ala kay. Oh, kanya pala tururayan nyo nga. Rumuar tayo nga rodan dito ay. Tayin tayon agrimit kinila kay William. Kitaan nyo kakatwa. Kaslad namang sursurot kada tayo Asos, delikadon sa kakatwa. Ang mga nunang nagdadag iti saritaan tayo kontrabando. Kas kada pa nagtakaw. Delikadon sa ngagpaiso kakatwa. Saan mo't asumina dahi ta nalabaga aluga namang sursurot kada tayo. At di ta malikodan tayon. Hala, gurod! Iparpartak mo pa iti agpataray. Nasken na may tarayan tayo da italugan. May dong partayon! Buisit kiti. Papayadyak maawagan dagiti pasurot ko. Saan na mabalinda ito eh? Ang mga no intaray damat tanti kwarta ka. Kaya nga agpungpungtot ka. Talaga adyak idan maawagan. Agsaga na da kanya. Tadyak ida mapakawan. Kaslat Anya? agsipat ti ba nagkita? Natumbad ti asawak! Karuba! Tulungan na kami! Kumusta ni sir, madam? Anya tayong kasama kan kuwanan? Stable matanda ka sa saan na. Urayan tayo raangan na agsubli ti puot na. Anya ka dito kasama? Apay ang naatake ni Sir William? Nangag ko nga minitay nga agong umat. Hindi na ka numaawagan dagiti pasurot na. Nangag ko nga imbaga na nga amangan ka no intaraydan ti kwartana. Iso nga agat atapak nga da illegal a negosyo ti asawak. Positive, madam. Talaga nga da illegal ang negosyo ti asawak. Amoy ka din, nga iso mismo tinangisuro ka dagiti pasurot na, tapno agtakaw da. Ket itiday di Arabi, analpas da nagideliver iti kontrabando. Inlayunin dagiti pasurot na tinagtakaw. Ket dagiti matlaan tattaon, tinagtakaw iti may sa adakkel apag tagilakwan ni Jayili. Bukas na, gusto nga rin atap ko nga da negosyo na nga illegal. Talaga saan ang makuntento iti adda kinabaknang na. Ket dagiti pasurot na ako nayo nga awagan mo. Nagsanggasat. Awan iti nakalasat kadakwada. Iti pan naka-aksidente da. Una yun ti kasta na pasamak kadakwada. Anyamatan ti asawak. Imbes nga isuro na dagiti pasurot na iti nasaya. Saan?
Kinadakas at tinsuro na. Ado kailangan ti tao nga agpa-check up na. Mabayag kay nga oral chinampo ko. Kasla bihon yan na ay child. Ha? Ayan na, nanang. Ay, Jepen eh. Dito'y kalaang anak. Tainak biit ije ayan na. Makisarita ak man kanwa na. Sige lang, nanang. Nainbag nga oras yo, kabsat. Si kakadin Julian. Huwag kapsal. Siya na rin. Nainbag nga oras nila. Esmeralda? Ay, kumusta kan? Ay, pasensya kan. Madama nga mingas asikasot ti papel ti asawak. Tarumor kami dito ospital inton malam. Kasta ka di. Oray siya ka. Umayak mo't agpa-check up. Ay, kasta aya. Barang baka umayak to agpasyar ije balayo inton malpas ti problema kiti asawak. Sige. Sapay ko mataadan to oras mo. Wan nga rod. Ay na, kaano lang idi nagkaadalan ta iti high school. Ngam ita, dandan idi tamutan makapagbinig-big. Wan nga rod. Kata, welcome ka iji balay mi, classmate. Basta awagam ni Mila nga anak ko no umay ka. Itad ko kan kat cellphone number iji balasang ko. Kasta tinapasamak, Esmeralda. Iso asaludo ak kada kayo a pamilya. Uray saan kayo abaknang, naragsak ti pamilyayo, tati pagtataudan ti pagbibiyagan nyo, kat nadalus awagas. Juliana, sana kasi ti asawak, adong agpaiso ti kwartana, ngam nagtaod mo't iti kinadakas. Ngam ita, linak-amon dagiti pasurot na ti bunga ti dakas a pagsapulan da. No pa'y kasta. At dalatama ko na pa nagbabawi. Awan kastay nasayata pagsapulan. Katliklikan ti dakas nga aramid. Tapno awan to ti ikaro iti udin na. Husto ka, Juliana. Katala, adda ka amang iwanwan iti asawa ma. Tamabati ak, asaan pa'y analadaw ti amin. Tapno agbalbaliw. Ti kinadakas, saan na tayo ama ispal iti agnanayon apatay. Ngarod, awan sa bali nga intay aramidan no di ti lumiklik, kat suruten tayo tinalintag adalan, nga agturong iti agnanayon abiyag. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Ivy May ni Canor, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hindi ibasa ti Proverbio 27, versikulo 3. Nalagaan ti bato ken darat, no idilig itinadagsen aparikot, nga ited ti kinamaag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Sweetheart, intay ag lunch. Di nakawagan iti sweetheart. Amo ano da makangag. Doa talaang ditoy. Remuaren dagiti ka opisinaan ta. Kat nilando, agur urayan di tarwar. O sige, intaro dan ag time out tarumwartan. At kung gayam, amo ka din nilando nga dalimod a relasyon ta? Saan? Tadyak mat imbagakin ko na. Nasayaat nga rod no kasta. Naimas ti si Danda iti daytoy a restaurant Wan nga rod, naimas. Ay, aduman nga tantimakan ko. Sapay jack kayat tilumukmag. Jenny, anda ka din kaayan ayat mo?
nabayagan ang nag-break kami. Iti anya aga po. Manangi mo launay. May mayatan ti kastoy, nga oray awan boyfriend ko, basta awan sakit ti ulo. Una, no ag boyfriend kan tupay, kita amday tay nasaya ti ugali na. Tay awan po ti pagsakitan ti ulom. Day padam asinggal. Una, kasta talaga ti aramida. Oh, Harold, di kamten matimtima ka. Dangdanggak lat ti saritaan niya. Sige, ituloy tayo lat tatimangan. Nay balasang kaw, di kamutan umalalatiw di tabalay. Ada kalatamutan di balay yaw. Wan, nanay. Kayat ko latan ti agyan di balay. Taado pa ti trabaho amalpas ko. Sa bagay saan akas ka dagiti daduma dita, nga uray may saldaw da nga agsarsarita, ayos lata kadakwada. Ay na, agdalo sa klaangan di balay. Ngam ti makisarsarita ak iti mabayag kadagiti kaaroba. Amangan no makasara kak pa iti pagbasolak ditan. Ay husto ka balasang ko. Aguray ka man. Diyak pa'y nakita rimwar kayo nga agpapamilya. Ay kasko ba iti agpasyar, wano makimisa iti Domingo. Wan nga, Rod. No Domingo, adalata pag na ni Harold. Iso ada kami latan ti mapan makimisa iti anak ko. Kat imbag kayo pa asa nga pamilya. Awan lakit, ago kuyo kayo arumwar asa nga pamilya, agraman apuyo. Ay, wan, kasta nga minti kayat nila kay ko. Ipasyar na kami. Kan iti Domingo, agkukuyog kami amapan makimisa. Kat kalpasan ti misa, ingkam makitsinda. Imbag man nga ruta kasta, nana? No kayat mo, sumurot kayo kada kami inton bigat. Domingo, rumwar tayo, intay agpasyar. Saanan? Umdaslatan nga ingkam makimisa iti anak ko. Si kalata balasang ko. Uwan gayam. Umay kay di kusina. Taramanan nyo tayo linutok a merienda. Day tangarod tinalang am ko, iso nga imayak. Ala, intay di kusina, nana. Wanya, ay saganam ka di aminan nga itugot ko iti outing mi. Wan lakay, nakasagana aminan. Nasayat nga rod no kasta. Kaano ti pa nagsubliyo? May sala arabi imi ije papanan mi. Ala nga rod, agan-anad ka. Adoy di mainom. Inyalaan kan. Nagyaman nak. Naimbaglakit din, tasan mo nga insurot ti pamilyam. Agmay may sakat nga taitan. Siyak tulaang ti awan partner na. Naragsak ka di, asyak ti kaduam? Siyempre. Kastak man. Naragsakak, gaputas si ti kaduam. Ala, umay ka. Agpag na itiigid ti baybay. Sige. Anya da ito inpos ni Pare Lando. Ladawan na da ito Kati adda iti malikodan na. Ni Harold. Kun ada kadwa na babae. Kat da ito may sa ladawan. Ladawan da sa nga pamilya. Ti asawa na. Kanti dwa nga anak da. No kasta? Mabalinda gayam nga isurot ti pamilyada. Ay nga, apay asaan na kami nga insurot ni Harold? San kayo kadipay amapan mangan? Hintay manganen. Wen pare, sumaruno kamin. Sige, imunan ti pamilya ka. Hinakmaten. Kahit sumaruno kayo to Wen Lando, sumaruno kamin to. Saan nga tanga agdanag ni Harold? Naamangan, no agipulong akan ni bagat na. Mala bay aklat ay da. Ngam, ay, talaga nga agipulong akan ni Mari Adora. Dayjay mananda Jenny kan Pare Harold. Isudalat tati agad kadwa. Iti pandangan man. Kan iti panagdigos ije baybay. Anya ti kayat asawon da ito Ay, dayjayin ni bagat. Al-alaan na ida iti ladawan. Harold, datala ang
nang tinabati dito yung tubo, dito igid ti baybay. Hindi na siya, Tapnaawan makakita ka data. Jenny, ay ayatan ka. Ay ayatan ka, man. Harold. Hello, pari Lando. Anda, ito ay ang signal, Mare. Patayo iti resort. Kumusta ti outing mo? Naimbagman ta na isurot mo ti pamilya? Mare, mabalin nga isurot ni pamilya. Ngam apay di na kami isurot ni Harold. Dinamag ko dahi tagan pa na. Ngam ko na, adi ko kano kaya? Tundong ka di adi mo kaya? Apay kit din adyak kayat. Kayat ko Among ka di. Iti dahi talagong daway. Adada Harold kan Jenny iti ko. Iti igiti baybay. Agin inagat na iti. Nakita ka, Mare. Huh? Saan mo ka di tayo nakita tayo impos ko aladawan? Uwan, nakita. Iso ka di kadwa na ababae itiigit ti baybay. Kun Mare, nakadkadlaw-law na nga da relasyon ka. Nadlaw ko na itan, hindi pailan. Ilibak naman, kat saan? Pare, Ngam saan mo kumang ibagbaga na siyang tinangidanon kan ka? uwan pare. Awan pag nanagam iti da ita. Sekretong alalaat iti ay tinadawan. Nagatuma, nibagat mo timang picture kadakwada itiliman. Tapos ang ama katihaw. Sige, isend mo amin aladawan da. Uwan Mare, Agyaman ako na ikan ka. Pari lang doon. nasaya tayo may ka dito'y ko nakapagsaritaan ta. Apay lang do. Anya ti bagan? Idirapi sa dino tinapanan nyo ka ni Harold. Naglugan kayo ka ni Harold iti kotsena. Oh, apay ang damdamakan. Kaya't kula ang maamuan ti pugno. Sige, ibagat man laangan kan katipod mo. Tangaasa na, di mo sasawan iti asawa ko. Kami, amangan umay nakrautan. Ah. Nabayagan nga da relasyon ni kanihano. Agwalo abulan ng ti relasyon ni. Kastagaya. Kaya't nangarod asawan. Anapan kayo naghotel idirapi. Isuarimwar kayo. Anya tinamlamaam anapanan mi. Jenny, adan asawa ni Harold. Di mo ko mariribukan ti pamilyada. Nakasagana ni Harold amang isina kanibakat na para kanyak. Siyak ti ay ayatan ita ni Harold. Saan kat at ilo siyang nga asawa na? Nangagyum at insen ni Pari Lando ang nagsaritaan da iti babae. Nana. Wan, naglawag balasang ko. Kaya't naasawan. At da sa bahali a babae iti biyag ti asawam. Kasta nga agpaiso, Nana. Anya itante aramidam. Pumanaw kaming kaniboy, itamot laang. Saan mo ka din nga urayan ni Harold asumangpot tapno agsarita kayo? Saanin anaskan? Isumot lagayam akaslaawan patag ko kankwana. Katamuyo ka di. Apala ko na iti pamilyayo, Nana. Gaputa makita ka naragsak kayo. Ay, Wan, talagaan naragsak kami, balasang ko. Ngam siyak. Araramidag ti amin, tapno agserbi iti asawag. Agluto iti kanin na. Aglaba, kan agplansya iti kawas na. Ngam kasto iti inaramid na. Ay, Adora. Sa bagay, nariknak idin nga adda babae na. Gaputa kasla din akong paganano. Ngam okay lang ang kanyak. Ngam, nasakit mat gayam. Urayom pa'y ti asawam, Agsarita kayo anaimbag intun sumangpat. Saanin anas ka, Nana? Pumanaw kamin kaniboy, itamot laang. Sa dino nga ron ti papanan nyo. Uray jakon ibaga, tauray siyak. Jak amo no sa dino ti pagtunungan ming agina. Saan mo't anas ka nga agtrabaho ka? Isuro ka laangan nga agaramid iti cake, kanda dumapay at tinapay, nga ilakom iti online. Tapno kumita ka mat Ay, agyaman ako na yanti. Kaya't ko kumamot nga agtrabaho kay G. Beckerig, ngam kasanod ni Boy. Asino ti mga sikaso kankwana.
Adda amin trabaho dagiti kakasinsin mo. Katsyak, inaldaw nga daak iti bakery. Sige, auntie. Isuro daklaangan nga agbake iti cake. Kandad do mapay at tinapay. Pagyamanak unay dayta. Anya ti bagayo, sir? Nakasarita ko ni Jenny. Kat inamin na ti relasyon niyo. Ha? Sipud pa'y amuyo aja kaya ti madi nga aramid dito yung kumpanya. Ngam anya da ito nga naramid yo. Sir. Ladingita, Harold. Ngam jak kaya ti kaskada kayo nga empleyado. At daan ka ni ti pamilya. Ngam adda pa'y karelasyon mo asabali. Amuyo mat, ajak kaya ti kastoy ti aramid na nga empleyado. Sir. Ladingitak, ngam maudin da ito'y apan nakakita kada kayo kan ni Jenny. Ang malas lang ti kumpanya. Iti kasta nga aramid yo. Sir. No kayat na nga ireklamo, ayos lang. Sangun ka, Harold. Sir, adu ti utang ko ababayada ka. Mabalin ka di nga ikandak iti sabali agundaway. Saan ko naparikot dayta? Basta no anya tinaikadang ko, saan na mabaliwan pa eh. Kasano ka maikan iti leksyon, no panoy nuyak ti inaramid mo. Saan amabalin, Harold? Sigalang ti makamo iti relasyon mi kini Jenny Lando. Isunga mo kasi katinangidanon kini sir. Saan asyak? Ado tinakadlaw kada kayo ka ni Jenny. Kat isuda tinangidanon ka ni sir. Kasano itan? Saan ako na mabalin nga agtrabaho ditoy? Amumot nga minadakas. Nga minaramid mo latta. Sabagay. Saan la dito iti mabalin ko apagtrabahuan? Ala, sapay ko mga rod. Tamakastra ka iti sabali at trabaho. Lukas da, saan mo pa'y anak kontak ni bakat mo? Saan pa'y ngarad? Amuyo ka din o sa dino ti nagturungan da? Awan imbaga na lugar. Tauray iso. Di na mo no sa dino ti pagturungan da iti anak yo. May san abulan na di da nagawawid. Kat jak pa'y makontak ti number na. Amom ka di ti gapuna. Saan? Imbaga nakadikata kayo? Wan, sininaan na ka ni bakat mo. Gaputa di mo amo nga ipatag ida a pamilyam. Mas naragragsak ka. Iti sabali a babae. Ha? Naamuan na ti relasyon nyo iti agnagan iti Jenny. Anya? Nagbatad tinangag mi anay record a boses ni Jenny. Inamin na nga da relasyon nyo. Kat nakasagana ka pa'y kano amang panaw iti losyang nga asawam para kan kuana. Sino tinangidanon kan kuana kadagita? Amom, Harold, ado pa'y tinaamuan mi nga arami diyo idinag-outing kayo. Kat siyempre, kas asawa, nasakit. Iso adayta, nasaysaya at latakanon a pumanaw da nga agina. Total, saan mo mutla ida a maipatag? Kaya rigan na lakano akatulong mo, ken pagay ayamam no kasapulam. Anya? Katjakam mo no sa dino ti ayanda ita. Ngamin, dinakpay mo't inawagan, tapno ipakaam muna no sa dino ti ayanda. Ano kasta, si kagayam ni Lando, akumpare da Adora. Una na, umay ko lasarong ni Harold. Ada ka di dita balay da? Ijak nakitkita ni Harold iti manon nga aldaw. Ang dumanon kalata di tabalay da. Barang adda dita. Nana, amom ka di no sa dino tinagturungan ti pamilyana? Ay, saan? Sika, amom ka di. Saan, Nana? Ay, jakla kuman indanon kan ni Mare Adora ti kinagulip ti asawa na. Ayos laeng no para kanyak. Tapno saan mo't nakakaasi ni Adora? Akasem, as-asi kaso na imbag nila kay na, ngamkas jay ti insupapak na. Ang kit di, mangnamnama akmet, adumteng to ti aldaw, nga agsubli da Adora. Alang arod, Nana, dumano nak di tabalay da Harold.
Masakit ka gayam. Madlaw nga agkakapsot ka. Trangkaso la daytoy pare. Nagpa-check up ka din. Sana na. Awan kwarta ka pagpa-check up ko. Saan amabalin Kuyugan kang agpa-check up. Imbag gayam, ta sinarungkaran ka. Kat naamwak ang masakit ka. Ala, intan iji ospital. Naimbag, tasan ka na-confine. Positive ka iti dingge. Ngamayos laeng. Basta surutam ti imbaga ti doktor. Agyaman akpari lando. At damot ten agas mo. Kan gimatang kon, iti amin akasapulam. Pasensya kan pare Basol ko. Nalabit aday iti dosak. Ngawan man la apulos ti mga hawat kanya kiti trabaho. Kat amin na kwartak. Imbayad ko iti utang ko. Apay nagragdagsak mi kini Jenny. Kat itatamasakitak. Awan man la apulos pagpa-hospital ko. Agpapiksa ka, pare. Kat agbalbaliw kan. No saan mo man ang masarakan ti pamilyam ita. Ngam amok, adumtang tuti gundaway nga agsublidagan ka. Basta agbalbaliw ka kuman. Agtrabaho ka. Kat agurnong ka para kadakwada. Uwan pare. Aramidak ti balakad mo. Naragsak ka man nga oray dakes ti aramid mo, ngamdom tang tumat lang ti gundaway amasukatan dayta iti nakaro aliday. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag, insurat ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin, papagayam. Inta iba sa ti Proverbio 23, versikulo 25. Pagtangsit da ka kumadag itinaganak ka, ipaay mo dayta aragsak iti inam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sa dino nga taitan ti ayan ni Marco nga anak ko. Apay adinak metla sa rongkaranan. Wan nga rod, Lorena. Nabayagan api manaw. Ngam di mo ilaagawi dahon. Kunana amapan agtrabaho ijay syudad. Ngam di mo ten agawid. Kailiw ko una yun ti anak ko. Amangan no addaanan iti pamilya. Ken addaan mo ten iti trabaho. Iso nga awan oras na amang sarungkarkan ka. Maragsakan ak, no addaanan iti trabaho. Kaputan na pagturpos kumat iti kolehyo. Pilibak nga rod kan ka, Lorena. Ingkarigatam a pinagturpos ti anak mo. Elementarya pa'y laang idipin mo sa iti amana. Kat inkarik idi iti bangkay na. Na ikarigatak a pagturposan ti anak mi iti panagadal na. Kat nagbaligi ka. Apa yan? Nasaan matan nga agawid ti anak ko? Anyagatan tinapasamak ken ko na ijay syudad. Mamati ak nga awandakas anapasamak ken ko na. Ngamkit de, addaanan iti pamilya. Kat nasaya at tibiyagda. Sapay kumangaron, takas na. Pilibakin ka, Marco. Rimang ay ti restaurant. Naglaing ka amang manihar. Una, bilib kaitan kanya? Talaga bilibakan ka. Ngamjak kayat ano sa dinuladitan ti pangipapayam iti kwartata. Kana yung mga ibaga data. Ititad kumat amin kung katitwak ka. Awan pulos na igamak.
Dayta ti may parbang. Siyak ti asawam. Iso asyak nga rod ti pangkadam iti kwarta. Katungan. Kasta ti aramida. Jay inam iti probinsyayo. Amangan matno ikam iti kwarta. Saan? Jack pa'y pulos pinawitan. Saanan a responsibilidad ti anak tinaganak na? Nang amangan mo niya tinapasamak ka na. Saan ako na nagaw-awid di lugar mo? Sipod imayak dito'y syudad. Lipata mong tiinan. Ngamin, adda kaming iti anak ta a pamilya. Rumbang laeng asaan na apaw itan tiinan. Naskan ada tayo laeng daglumar ti mapaspas truck iti restaurant na. Talaga, mama. Nagbiit adin muras ti restaurant ni Marco. No idi, kat basit lang apanganan. Ngamita, kat may san akalatakan a restaurant dito'y lugar tayo. Wan nga rod, iha. Naimbaglangan tarimang ay tinegosyo ti asawam. Isulangan tinamnaman ta. Gaputa na bayagan analugi ti negosyo ta. Ngayon bati na hindi papam. Awan pagdanagan niyo, mama. Gaputa mairanod kayo iti kwarta ni Marco. Addan urnong ko, Maria. Mabalintan ti mapanijay syudad. Sa pulanta ni Marco. Ay, saan ka nga upayan, Lorena? Ngam nalawa ti syudad. Sa dino a syudad ti ayan na. Maria. Ti arabidem, saan mo unay apampanunutan ti anak mo? No diket aywanam ti bagim. Nasken asaan ka nga agsaksakit. Ti matmat gadam, ipaay mo para iti pagsayaatan ti bagim. Mangan ka na imbag kadagiti na sustansya. Iti kasta, nasalun at kalatta. Kat mauray mo pa iti panagsubli ti anak mo. Sa bagay, husto ka. Naimbagkan ka taadda anak mo. Ngam siyak, nagbakbaketak abalasang. Isuan alidayak. Awan tao ti mga iwan kanyak no siyak ti agkapsot. Ala, tangay agkaaruba talaang. Di datan ti agtinulong iti tunggal maysa. Ni Apo Diyos laangan ti makaammo ka na ta. Inton talagang agkapsot ta. Uy, sika ka di dayta, Wilma? Ha? Marco? Wan, siya ka. Adda ka dito'y syudad? Wan, ada trabaho ti tabangir a building. Dito ti opisina a pagpapaayak. Lunch break, iso nga umayak mangan ditoy. Kastagayam. Katsika, kumusta kan? Kastoy, addamat kabukbukudak a negosyo. Iso daytoy a restaurant. Talaga? Kayat mo asawan? O kwam daytoy a restaurant? Wan? Uy, asensado ka na. Sa bagay, madlaw-launay iti langam. O ala, agorder kan iti kanam, kat di mon bayadan. Ha? Itala nga kita ta, iso nga ilibre ka. Pakiitid mo dahi ta akwarta kaninanang ko. Intun agawid ka iti lugar tayo, Wilma. No kasta, saan ka pala nagawawid? Sipod imay ka dito syudad? Saan pa'y? Kat nasaya at mataadda ka. Tapno si kanti pang tadak iti para kaninanang. Marco, adda ka di parikot mo. Ay, diyak amuti sawak. Mabalinta nga ituloy ti agsarita, kalpasan ti trabaho. Itad ko kan ka ti cellphone number ko. Kat awagan na no da oras mo. Sige, kat agyaman ka. Maria, kayat ko ti agpasyudad. Kayat ko asapulan ni Marco. Amang anoan niya tinapasamakan ko, ana. Unay kan aya, Lorena. Saan mo nga amo no sa dino a syudad tinapanan na? Kasanum ama sapulan. Ang parparik na kanyak amakitak ti anak ko. Saanen, amangan noan niya ti mapasamakan ka ijay syudad.
Di nakadikuyugan. Saan akasta? Ngam awan matla ang maganap ta. Agsayang talaang iti kwarta. Kailiw kunti anak ko. Hindi kagdanag. Taamok nga agawid tumatlaang ni Marco. Dito itan sa bali a restaurant kag sarita. Tapno di na ta makita ti asawak. Amangan, no sa bali man ang ti atapan na. Naragsak ka kadi iti asawang? Kayat ko asinaan. Ngam pampanunutat ti anak mi. Marco. Kwarta laang ti kanayon na nga ibaga. Kat di na kayat apawitak ni nanang ko iti kwarta. Anya? Ay, kaasimot nga rod ni Nana Lorena no kasta. Tunggal gamdat ti agawit di lugar tayo. Pangtaan nak nga isinanak. Ay, anyan? No agsina kami. Kasanon ti anak mi. Saan anasaya at ti kababalin ti asawang Marco? Pudnot ako nam. Ngam panunutan mo ti inam. Inam day jay, Marco. Pinagadal na ka, aging gaan nakapagturpos ka. Kat ita, nagbaligi kan iti biyag. Gaputa addaan kan iti nalatak a restaurant. Juan, pampanunutot mo't dayta. Di kagdanan. Idanon ko ti pa kumustam kan kuana. Kan itad kunto dayto dakkel agatad apara kan kuana. Agyaman ak unay. No kasapulam ti tulong ko, adda aklaang ditoy. Aping awan kay di restaurant itay malam. Napanak ijay ngam awan ka. Adala kinasaritak a tao. Asino? Babae ka di? Di ka agar aramid iti jak kayat, Marco. Tagbabawi ka lang. Sumardeng kan. Jak kayat ti apa. Amangan no inig kamat iti kwarta dayjay akin na saritam. Amin agaraw ko. Pakibiyangam. Natural, taasawa na. Kayat mo abantayan ti garaw ko. Tadi mo kayat nga aggastosak. Tati kayat mo. Itad ko amin kan kaakwarta. Natural, tasyak ti asawam. Paritan nak amang tad iti kwarta iti inak. Ngamda kayo iti inam. Awan sa baling araramidan nyo, no di ti agsugal. Day talaang ti pagragsakan ni. Awan bibiyang mo. Joan, talaga kading awan pa nagbalbaliw mo. No naumakan kanya, ibagamlaan, tagsinatan. Wala na Lorena, awan pagdanagan nyo ka ni Marco, tanakaradkadlat ta. Nabaligin di anak yo. Kat adadakkel agatad nga impawit na kanyak para kada kayo. No kasta, awan dakas anapasamak iti anak ko. Kunak nga minken ka, anasaya at ti kasasaad ni Marco. Ay na, di anak ko aya. Kayat ko makita iti personal. Di kay agdanag. Umawag ni Marco dito cellphone ko. Urayan tayo laeng, Nana. Unanang, di ka agdanag. Taagawid akto di ta lugar tayo. Agyaman anak ko. Kailiw kan makita, anak. Unanang, agkita tayon to. Salwadan yu ti salon at yu, ah? Asino day ta kasarsaritam iti cellphone? Sige, bye. Nanang, awagan kan tumanan. Asino jay kinasaritam iti cellphone kunak? Ninanang ko. Anya? Anya ti kinid daw na? Kwarta? Anya ko, ma. Kwartak ti itad ko. Saan mo a kwarta? Kasta gaya ma. Pues, agpili ka. Da kami a pamilyang wano ti rupat kwarta nga inam. Wanana, saan anasaya at ti ugali ti asawa ni Marco? Iturayan na unay ni Marco. Anyan? Kat ituluklatan ni Marco akasta. Apay adi na ikan iti pagnakman. Numabalin, saan akayat ni Marco ti apa, Nana Maria? Piman mo ti anak ko. Ngamawan pagdanagan nyo kan kuana, Nana Lorena. Kan nabaligi itan ni Marco. Gaputa addaan itinalatak a restaurant. Ikanak iti kwarta. Kasapulak ti 50,000 pesos. Manipod ita.
Saan kan nga ikan iti kwarta? Anya? No kayat mo ti kwarta, agtrabaho ka. Hoy! Laglagi pa nga agnanaod ka pa'y laong dito'y balay mo. Kaya't naasawan, adda responsibilidad mo dito'y. Basta saan ka nga ikan iti kwarta. Katsyakon ti makaam mo amang sweldo iti yaya ti anak ka. Siyakmatan ti makaam mo nga aggatang iti masapsapol dito. Kasta ka di timbagakan ka tinalaing nga inam? Basta saan ka nga ikan iti kwarta, nga oray anyapay ti ibagbagam. Tibwisit nasa. Apay kanuad di na kay kaniti kwarta? Sapay awanan kwarta? Gapo ta isog sugal talaka no, mama. Ibagam nga minasaan nga isugal ah. Uray anya ti bagbaga. Di nakikan iti kwarta. Kasanutan, iha. Awan na pulos kwarta kita. Tinggatangan kayon iti cellphone, kas bilin ni Marco, Nana Lorena. Urayan nyo ti awag na. Agi amanak, Wilma balasang ko. Agsubli ako ni syudad inton bigat. Kaya't ko makita ni Marco. Uray sa anak nga aglayon ija balayda. Uray iti restaurant na laeng ti pagkitaan may. Sige. Ibagam nga rod ka ni Nana Maria. Taag pa syudad tayo inton bigat, Nana. Pasensyakan, anak. Tapinilit ko ni Wilma nga isurot na kami dito i-restaurant ko. Kaya't kalangamin makita. Nana. Di kagdanag, Marco. Nalawa di da gusto apag turugan ba. Kailiw na ka nga mintiin baro. Nana. Pakawanan da. Musaan ka nakauawi. Kat nasayat mo tanda kayo. Kailiw kayo mat nanang. Matlaganyan! Isuday at ti asawa na, Nana. Ay, naimbag nga oras mo, balasang ko. Sika ka di adungrit abak nga ti ina ni Marco? Joan, di mo bastusan ti inak. Gapo iti day abakat. Di na kun ikan iti kwarta. Hoy! Dungrit abakat! Awan karbangam iti kwarta ni Marco! Nalabas kan, Joan! Itamad lang! Agsinatan! Agawan nyo. Umunod kayo dito kotse. Wonsong! Umay kang Angel. Uy, Nyaya. Sige, agawaan nyo. No, kasta. Sinukon mo da Angel, iji pagadalan da? Wan. Kat manipod ita, siya kun ti makamok na Angel. Ngamin, saan mo matlaang amaaywanan? Di mo yadayo kanyak ti anak ko. Kaano pa'y anagbaling nga anak mo? Pulos ajak nakita nga inasikasom na Angel, nga uray iti panagsakit na. Isublim kanyak ti anak ko. Tapno addapam ko atam adumawat kanyak iti kwarta? Di nakarkaritan, Marco. But-but ngenak. Sige, aramidem laang ti kayat mo. Awan utang mo anaimbag anakam. Kasano na adda anak iti utang anaimbag anakam kada kayo iti inam. Idi nagasawa ta. Naungawan ti negosyo yo. Gapo iti sugal. Kat awan sa baling adda kada kayo, no di ti balayo. Pimanawa kun iji balayo. Tapno awanan ti makunam. Anya? Bukod ko akwarta ti pinagpuunak iti negosyo ka. Isong awan pagkarit mo kanyak. No ti panagnaad ko ijay balayo, sobra-sobran tinaisupapak ko. Marco. Saan kami nga agnaad iti anak ta ijay balayo? Tapno awan pagkarit mo kanyak. Manipod ita, makaamo kayon kan ni mamam iti biyagyo. Bye-bye anakon. Agtrabaho ka, tapno adda kwartam. Naragsakak para ken ka, anak ko. Nagbaligi ka itan. Wananang, kat di ka agdanag, tasaan kayon abay-bayan. Gumatangak dito syudad iti balay, tapno adda pagnaadan tayo. Karaman ka de, da Maria ka ni Wilma. Una, pagayam ko ni Wilma, kat pagayam yung ni Nana Maria. No kasta,
Dakamen ti mga sikaso ka ni Angel. Unanang, ngam adalatan ni Yaya Suling a katulungan niyo. Wan anak ko, kamaudyanan na. Makadan na kayo matlaangan ni ti Apok. Ang maragsakan ako ma, no makadan na tayo ti asawam. No agbalbaliw, mabalin nga agsinublian kami pa'y. Ngam na saan? Awan anyaman na kanyak. Gaputadyak kaya ti aramid na. Awan pa nang ipatag na iti pamilya na. Kwarta laang ti adda iti panunot na. Anak. Ti importante ita, kat maipaayan kayo itinanam ay apanagbiag, nanang. Uray ka sano ti panagayat mo iti asawam, no di namot bigbigan tinaganak mo, kas katugangan, saan lataan na anay ti ragsak mo. Ipatag mo tinaganak mo, taday ta ti kang runaan, aragsak da, itinabat-bati pa'y apanagbiag da, dito'y rabaw ti daga. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyak. Insurat para iti radyo ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.